Tres datos sorprendentes de la ballena azul. El último es increíble. Su canto puede ser más fuerte que el motor de un jet. Sus sonidos pueden alcanzar hasta 188 decibelios, mucho más alto que el despegue de un avión a reacción. Su lengua pesa igual que un elefante adulto, aproximadamente 2.7 toneladas. Su corazón es tan grande que un ser humano podría nadar a través de sus arterias, y su peso podría ser entre los 600 y 900 kilogramos, como un automóvil pequeño. Es considerado como el animal más grande que ha existido en la Tierra.